Wyciągnijcie ładowarki z gniazdka, a zostawicie swoich strażaków bez pracy. Nigdy nie zostawiajcie takiej ładowarki w gniazdku bez nadzoru, bo wybuchnie ogromny pożar. Po naładowaniu telefonu zawsze wyciągajcie takie kostki z gniazdka. I nie chodzi mi o oszczędzanie prądu, tylko o bezpieczeństwo waszego domu. Problem polega na tym, że takie kostki, nie kabel, tylko właśnie sama kostka, zobaczcie, one wszystkie są impulsowe i w środku nie mają bezpieczników. Kiedy taki zasilacz wam się spali, co zwykle robicie? No właśnie, wchodzicie na Temu albo AliExpress i kupujecie tam nową, najtańszą kostkę. A w takich kostkach oczywiście żadnych bezpieczników nie ma. I przy najmniejszym skoku napięcia, przy zwarciu, co się dzieje? Dokładnie, taka kostka po prostu się zapala. A potem wybuchają pożary, palą się telefony, palą się domy, a potem całe wsie i nawet całe miasta. Krótko mówiąc, będzie wielka tragedia. Dlatego zawsze róbcie tylko tak. Kupiliście kostkę, podłączyliście, naładowaliście telefon i od razu wyciągacie ją z gniazdka. Metoda sprawdzona, korzystajcie.